Askaran, fataslubuhu au tasta'siruhu, fakaifa haluhu idza kharaja ila sahra wa tamakkana al-aduwwu min kulli janibin ya'malu bihi ma yasha. Maka jika engkau berkata, maka jika memilih oleh ini orang yang bersungguh-sungguh lagi yang melatih diri, akan bahwa keluar ianya orang yang bersungguh-sungguh daripada antara mereka itu kepada tempat yang lain, lisalahin, karena maslahah, yang melihat ianya mujtahid akan dia maslahah pada dirinya, dan karena jauh penyakit, karena menjauhkan penyakit yang masuk ianya penyakit di atasnya mujtahid fi suhbatihim, pada bersahabat mereka itu. Maka niscaya ketahui olehmu akan bahwa sungguh ini madrasah-madrasah dan balai-balai itu dengan manzilah benteng yang membentengi, yatahashshanu, yang menuntut benteng dengannya madrasah oleh para mujtahid daripada segala perampokan, daripada segala perampok dan pencuri. Wa annal kharija, dan bahwa sesungguhnya di luar itu dengan manzilah padang yang berputar-putar di dalamnya padang oleh pasukan kuda segala syaitan. Askar, satu askar, dan lagi satu askar. Fataslubuhu, maka mencabut ianya pengendaraan kuda syaitan akan dianya mujtahid, atau menawan ianya para penunggang kuda syaitan akan dianya mujtahid. Fakaifa haluhu, maka bagaimana itu keadaannya mujtahid apabila keluar ianya mujtahid kepada padang, dan tetaplah musuh daripadanya mujtahid daripada tiap-tiap pihak. Bihi ma yasha, yang beramal, yang melakukan yang musuh dengan yang mujtahid akan barang yang dikehendak ianya musuh. Jadi persoalan ini tentang murid beserta mujtahid dan ureuëng-ureuëng nyang meulatih diri. Nyan peue keuh murid nyan bersahabat dengan para mujtahid dan murtadin nyan atau mengasingkan diri? Nyan pertanyaan likot. Jawaban jih, apabila para mujtahid nyan mantong di dalam tarekat ulama-ulama salaf, maka geuyue bersahabat, jangan beruzlah. Akan tetapi, apabila para mujtahid nyan ka berubah daripada tarekat para ulama-ulama salaf, nyan berarti geuyue uzlah, karena orang-orang yang bersungguh beribadat pada saat itu sama seperti manusia-manusia yang lain. Jadi, inoe pertanyaan jih, tateukeudi, ya, lé murid nyang mujtahid bersungguh-sungguh beribadat bunoe, yang sedang melatih jiwa ingin keluar daripada mujtahid-mujtahid yang lain untuk geuteubiet u teumpat nyang laén, karena meunurot peumikiran geuhnyan na maslahah terhadap diri geuhnyan watée geuteubiet daripada balée teumpat berkumpul para mujtahid murtadun bunoe, na maslahah untuk diri geuhnyan. Dan karena geupeujiôh droe daripada peunyakét yang terjadi di saat geuhnyan bersahabat dengan ureuëng-ureuëng para mujtahid nyang na di madrasah atau nyang na di ribat bunoe. Nyan kiban huköm? Ya. Jawaban idéh likot, kan apabila mujtahid nyan mantong di ateueh jalan ulama salaf, nyan geutanyoe duek disinan, ya, hana peue-peue, artinya geuyue bersahabat dengan ureuëng-ureuëng yang sedang, ya, melatih diri. Ma meuseu tateukeudi, watée taduek inan sajan ureuëng nyan na peunyakét nyang teujadi bak geutanyoe. Tateubiet daripada teumpat ureuëng nyan, meunurot peumikiran geutanyoe na maslahah atau jiôh geutanyoe daripada peunyakét nyang teujadi nyan. Nyan kiban huköm jih, peue jeuet tateubiet, peue tateutapkan droe inan? Ya. Jawaban jih, ya, beutateupeue lé geutanyoe bahwa madrasah-madrasah nyan dan ribat-ribat, ya, nyan bak manzilah benteng yang sangat membentengi. Ya, hasnen, hisnen, hasinen. Benteng yang sangat membentengi atau benteng yang sangat melindungi. Nyan bak benteng nyan bisa geutanyoe tajadikan kaifiat untuk menyelamatkan diri daripada para perampok dan para pencuri. Perampok amal teuh, perampok iman, pancuri amal, kan? Meunyoe taduek inan dalam kawan ureuëng nyan, dalam madrasah ureuëng nyan, dalam balée-balée ureuëng nyan, nyan sama dengan geutanyoe berada di dalam satu benteng yang sangat kuat. Sementara di luar daripada madrasah dan ribat nyan, nyan ibarat daripada sahara, padang tempat yang luah. Ya. Di dalam padang nyan, ya, berputar-putar, ya, peue kheun para pengendarai kuda daripada syaitan. Artinya, syaitan di luar nyan berkeliaran. Meunyoe bunoe dalam madrasah, dalam ribat, geutanyoe berada dalam benteng. Meunyoe tateubiet u luwa madrasah, sama dengan geutanyoe ka tateubiet u teumpat nyang luwah. Ya, nyan inan meuputa-puta teuntra syaitan sidroe demi sidroe nyang meugantoe-gantoe, meugantoe-gantoe. Nyang tujuan daripada teuntra-teuntra syaitan nyan peue? Ingin, ya, dicabut geutanyoe atau ingin ditawan. Nah, ineuk drop teuh. Maka bagaimana mungkin, ya, keadaan sidroe-droe ureuëng apabila geuteubiet di dalam padang, sedangkan di dalam padang nyan adalah ramé that musoh, yang mungkin terhadap musoh nyan akan melakukan apa saja yang dia inginkan daripada seluruh pihak. Beurangkaban geutanyoe jeuet jipeulaku lé musoh, yaitu lé syaitan. Sementara meunyoe di dalam madrasah bunoe geutanyoe ka terbenteng. Ya, ka terbentengi daripada, ya, musoh syaitan. Meunyoe tateubiet u luwa, nyan sama dengan geutanyoe ka berada di dalam kalangan musoh. Segala sesuatu, ya, yang diinginkan oleh musuh mungkin dilakukan. Ya. Lagée geutanyoe muprang dalam tempat yang luah, tempat yang terbuka. Meunyoe tamuprang meudeh, musoh deuh taeu. Nyoe musoh tanyoe hana deuh taeu. Jadi, awaknyan mantong nyang seurang geutanyoe, tanyoe hana mampu taseulamatkan droe teuh daripada peunyerangan syaitan. Fa idzan laisa li hadzad dha'ifi illa luzumul hisni. Maka ketika itu tidak boleh bagi ini orang yang lemah kecuali itu melazimi benteng. Ya, maka meunyoe lagée nyan suasana jih, geutanyoe murit nyoe nyang mantong laéh, hana jalan laén, mesti, ya, tetap dalam benteng. Ya, jadi bék teubiet. Oh, na teujadi peunyakét, beutateupeue peunyakét nyang i luwa nyan leubeh parah. Nyan taduek inan, na teujadi peunyakét. Ya, udeb mantong udeb, até tateubiet u luwa, ibunoh lé musoh. Ya. Nyoe taduek lam benteng, na peunyakét nyang teujadi. Até tateubiet u luwa benteng. Ya, kadang-kadang nyan keusungguhan geutanyoe nyan atau suluk geutanyoe nyan akan reuloh daripada asalnya. Ya, maka wajib, ya, tetap di dalam madrasah atau di dalam ribat-ribat, ya, tempat ureuëng-ureuëng saleh. Wa ammar rajulul qawiyul basiru alladzi la yaghlibuhul a'da'u wastawa indahul hisnu was-sahra'u fala khaufa alaihi idza kharaj. Dan adapun bermula orang yang kuat, lagi yang basir, yang punya mata hati, rajul alladzi yang tidak dikuasai akannya rajul oleh musuh, dan bersamaan di sisinya rajul oleh benteng dan padang, fala khaufa alaih, maka tidak ada ketakutan di atasnya rajul apabila keluar ia. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng kuat, ya, dan ureuëng nyang ka, ya, udeb basirah, ka na nur até, ya, ka udeb mata até, dan gobnyan han ék dikuasai oleh musoh. Berada gobnyan di dalam benteng dengan di luar benteng sama. Nyan berarti hana kekhawatiran sapeue terhadap ureuëng nyang kuat nyan apabila geuteubiet daripada benteng. Ya, hana kekhawatiran sapeue, ya, ureuëng nyan apabila geuteubiet daripada madrasah atau tempat-tempat ureuëng nyang saleh bunoe. Pakon? Sabab gobnyan kuat, na musoh, peue kheun dalam benteng ngon di luwa benteng, ya, saban keuadaan, sanggup menyelamatkan diri. Ya, han ék dikuasai gobnyan lé musoh. Nyan maka meunyoe ureuëng lagée nyan, meunyoe óh watée geuteubiet dari kalangan ureuëng-ureuëng nyang saleh daripada madrasah ureuëng-ureuëng nyang mujtahid bunoe karena maslahah atau karena na peunyakét nyang teujadi, maka jeuet geuteubiet. Meunyoe geutanyoe nyang laéh-laéh, ka kheueh teutab aju di dalam madrasah. Meunyoe gurée meulenceng, nyan hana geubi duek na. Meunyoe para mujtahidun, murtadun nyan nyang na di dalam madrasah dan ribat nyan mantong di ateueh sirah ulama salaf, nyan geutanyoe murit geuyue duek inan. Geuyue meusabat. Meunyoe ka kon lé lagée sirah ulama salaf, ka geutinggalkan tarekat ulama salaf, nyan beursahabat deungon para mujtahid nyang na lam madrasah nyan saban lagée tabeursahabat deungon manusia biasa laén. Nya, geuyue teulah. Nyan phon. Nya. Kemudian inoe, até geuduek lam madrasah nyan, gobnyan na peunyakét nyang teujadi. Até geubeursahabat deungon ureuëng-ureuëng mujtahid nyan. Meunyoe geuteubiet u luwa, meunurot pikeran gobnyan na maslahah. Peurtanyaan jih, peue jeuet geuteubiet, peue han? Jawaban paneuk jih, meunyoe gobnyan ureuëng nyang kuat jeuet. Meunyoe gobnyan ureuëng laéh, bék. Pakon? Bagi ureuëng nyang laéh watée beurada dalam madrasah, dalam ribat ureuëng-ureuëng nyang saleh, nyan berarti gobnyan ka beurada dalam benteng. Meunyoe geuteubiet inan, sama dengan beurada gobnyan di dalam teumpat nyang luwah. Ya, di teumpat nyang luwah nyan cukup jai musoh. Ya, takot gobnyan ditawan oleh musoh, yaitu syaitan. Ya. Tapi meunyoe ureuëng nyang kuat, geuteubiet inan dari madrasah ngon hana geuteubiet saban. Tinggai gobnyan dalam madrasah nyang ibaratkan deungon benteng bunoe, ngon geuteubiet u luwa madrasah saban. Horot saban, tidak mampu dikuasai gobnyan oleh musoh. Nyan berarti hana kekhawatiran terhadap gobnyan apabila geuteubiet, maka jeuet geuteubiet. Lam benteng na peunyakét, Bang? Teumasok meunteue gara-gara gobnyan ka beursahabat ngon ureuëng nyan meunteue itimoh. Ya, rasa ujub. Itimoh. Ya, teugaboh. Meunyoe hana geumeungon ngon ureuëng nyan, nyan ujub nyan han teujadi. Teugaboh nyan han teujadi. Berarti teubiet seulamat geuh. Ya. Tapi meunyoe gobnyan ureuëng nyang laén, takot treuk meunoe até geupeuseulamat. Ya. Bak rimong buloh meurumpok rimong biet-biet. Ya. Nyoe geuduek inan lam benteng, ya, beuradapan ngon rimong buloh sagai. Ya, geuteubiet u luwa treuk meurumpok ngon rimong biet-biet. Ya, nyang kon buloh kan. Jadi maka geuyue teutap. Ka. Kan? Nyan umum. Ya, kan? Baik keu ureuëng kuat ataupun keu ureuëng laén. Ya. Meunyoe ureuëng laén, adak beuna maslahah até geuteubiet, baik geuteubiet. Meunyoe ureuëng laén, na maslahah até geuteubiet, baik geuteubiet. Meunyoe ureuëng kuat, jeuet geuteubiet. Ka. Jadi nyang jawaban jih peue, fa idzan laisa li hadzal dhaif illa luzumul hisni. Nyan jawaban. Ureuëng nyang laén, ya, wajéb teutap dalam madrasah. Ureuëng nyang kuat, ya, nyan jeuet geuteubiet. Ghaira annal kauna fil hisni ahwatu ala kulli halin. Selain bahwa sungguh keadaan dalam benteng itu lebih ihtiyat di ateueh tiep-tiep hal. Ya, hana kekhawatiran ureuëng nyang kuat watée geuteubiet u luwa, tapi beutadebu. Ya, keadaan nyang na dalam benteng nyan lebih pasti. Ya, lebih selamat daripada keadaan nyang na di luwa. Baik keu ureuëng nyang kuat maupun keu ureuëng nyang laén. Ureuëng nyang kuat jeuet geuteubiet bunoe? Jeuet. Ya. Tapi beutadebu bahwa keadaan dalam benteng nyan, ya, lebih pasti di atas segala keadaan. Baik ureuëng nyang kuat maupun ureuëng nyang laén. Yang namanya benteng, adak ureuëng kuat kan bermanfaat ngon benteng nyan. Ureuëng nyang leumoh leubeh-leubeh lom bermanfaat. Id la yu'manu minal falatati wal ittifaqati ma'a qurana'is su'i. Karena tidak diamankan akan dianya ureuëng nyang laén daripada tiba-tiba dan kebetulan beserta sahabat-sahabat brok. Karena hana aman, ya, terhadap murid. Ya. Murid bunoe peu kheueh laén atau ureuëng kuat kan? Ya, hana aman terhadap geuhnyan daripada tiba-tiba mendapatkan sahabat nyang brok atau kebetulan, ya, meurumpok sahabat nyang brok. Meunyoe dalam madrasah bunoe hana. Hana nyan kurun nyang brok inan. Hai ureuëng mujtahid mandum inan. Ureuëng mujtahid, ureuëng nyang melakukan riadah. Até tateubiet u luwa, boleh jadi, ya, ka meurumpok ngon nyang brok. Até meurumpok ngon nyang brok, nyan ék peubrok geutanyoe nyang ka gét bacut. Bèk dukit nyoe, ék tapeugét bacut ngon brok. Ya? Ya, meurumpok ngon nyang brok. Tanyoe ka meuri gét bacut, meurumpok ngon brok. Nyan talo gét bacut tanyoe. Meunang brok jih. Han talo brok jih meubacut ngon bacut gét tanyoe. Ya. Ngian ya treb-treb jih meumain lam kawan-kawan, ya, nyan duma. Kawan-kawan singa tu. Syaitan. Nyan treb-treb luwa. Ya, irumpok lé singa syaitan. Hai nyang brok akhlak. Ya? Ya. Nyang brok nyan akhlak. Kon ureuëng. Nah, kebetulan akhlak iduek bak ureuëng nyan. Jadi nyang meuteue nyang tabenci lé geutanyoe, ya, akhlak brok kon ureuëng. Meunyo hase tapeurbaiki. Meunyo hase, peue takheun-kheun ma, meunan keudeh. Jadi masing-masing, ya. Masing-masing, harus berpikir untuk menyelamatkan diri. Wa idza kanal amru bihadzihil masabah, fal kaunu ma'a rijalillah was sabru ala masyaqqati suhbati aula lil murtadi wa talabil khairi bi kulli halin. Dan apabila adalah urusan itu sabit dengan ini, ya, dengan ini kebetulan. Bihadzihil masabah ay al marja' min kaunihi fil hisni ahwat. Masabah, dengan ini masabah artinya marja' daripada keadaannya seseorang dalam benteng itu lebih ihtiyat. Di bunoe bak istisna bunoe. Maka bermula keadaan beserta rijalullah dan sabar di ateueh musyakkah suhbah itu lebih aula bagi orang yang melatih diri dan menuntut kebaikan bikulli halin, dengan tiap-tiap keadaan. Ya. Jadi, watée ka geupeugah bunoe dalam benteng bunoe leubeh ihtiyat di ateueh tiep-tiep keadaan laéh, keadaan kuat, maka, ya, bersahabat dengan rijalullah, ya, dan sabar di ateueh musyakkah, nyan leubeh aula bagi ureuëng nyang meulatih diri dan menuntut kebaikan. Lagu na lagu rijalullah, ya. Ya. Rijalullah nyang keunyam ni. Ureuëng-ureuëng nyang ka fokus keu ibadat, untuk mendekat diri pada Allah. Nyan rijalullah, rijalullah. Orang-orang yang bersama Allah. Nyan leubeh aula geutanyoe, ya, suhbah bersahabat ngon ureuëng nyan. Na musyakkah yang terjadi, sabar. Wa alla mani'a lil qawiyil balighi mablaghal istiqamah anit tafarrudi minhum. Dan sesungguhnya hana jinéh penghalang bagi orang yang kuat, yang sampai ianya orang yang kuat pada tempat sampai istiqamah, anit tafarrudi minhum, daripada mengasingkan diri daripada mereka itu. Hana manéh, hana larangan bagi ureuëng nyang kuat. Dubna kuat geuhnyan ka trok pada tingkat istiqamah. Jauh daripada tafarrud minhum. Jauh daripada mengasingkan diri daripada mereka itu. Hana peue-peue. Ureuëng nyang ka trok pada tingkat istiqamah nyan, ya, hana geutafarrud daripada manusia nyan, nyan hana peue-peue. Hana geuasingkan diri. Istiqamah peue reubai likot? Makna istiqamah sabe tuwoe. Peue makna istiqamah ureuëng? Payah peutingat. Istiqamah nyoe, istiqamah jih tu. Meunampan lé. Bak keuramat nyang paleng rayeuk istiqamah. Teubuah keuramat nyang paleng rayeuk istiqamah, nyang beumpui istiqamah. Nah, nampak lé. Fa'lam hadzihil jumlati, fa'lam hadzihil jumlata wa ta'ammalha, taghnam wa taslam, insyaallah taala. Maka ketahui olehmu akan ini kesimpulan, akan ini jumlah, wa ta'ammalha, dan pikir olehmu akannya jumlah, niscaya menanglah kamu dan selamatlah kamu, insyaallah taala. Nyang keunyan, peue kheun teuntang uzlah. Uzlah tuboh daripada manusia, uzlah até daripada manusia, nyan bersahabat deungon mujtahid dalam madrasah dan ribat, nyan hana bersahabat deungon para mujtahid nyang na lam madrasah inan. Nyan ureuëng nyang ka istiqamah. Ureuëng nyang ka istiqamah, nyan hana peue-peue, hana geu-uzlah. Ureuëng nyang gohlom istiqamah, nyan geuhnyan hana dibutuhkan lé ureuëng nyang laén, dan teugeduek lam ka manusia seulamat geuh, bék geu-uzlah badan, tapi geu-uzlah até. Nyan meunyoe geutamong, ya, dalam, ya, madrasah dan ribat, nyan leubeh gét. Ya. Apabila ureuëng-ureuëng di dalam madrasah nyan mantong, ya, dari jalan ulama-ulama salaf awai. Nyan ka meulenceng, nyan berarti ureuëng dalam ribat nyan saban lagée ureuëng luwa, saban lagée manusia biasa. Fa in qila fama taqulu fi ziyaratil ikhwan fillah azza wa jalla wa muwasalatil ashab bit talaqqi wat tadzakur. Maka jika dikatakan orang, maka bermula apa engkau katakan pada ziarah, ya, saudara fillah azza wa jalla, dan menyambung para sahabat dengan bertemu dan tazakur. Muzakarah. Tazakur peue? Nyoe talaki bunoe meurumpok je, kan? Ya, tazakur. Berzikir. Berdiskusi. Pertanyaan selanjutnya, kiban pendapat tentang ziarah ikhwan fillah. Saudara, ya, karena Allah. Lheueh nyan sambung menyambung, geutanyoe sambung silaturahmi dengan para ashab, para sahabat-sahabat geutanyoe dengan talaki. Dengan talaki dan dengan tazakur. Talaki pertemuan-pertemuan. Maknanya tazakur, muzakarah, berdiskusi. Nyang kiban pendapat. Ya? Ha, nyoe kan teungoh bicara masalah. Inoe tajak ziarah saudara fillah nyang kiban. Ya. Atau tasambung silaturahmi dengan cara talaki. Ya, meureumpok dengan sahabat-sahabat atau dengan cara muzakarah nyang kiban. Fa'lam anna ziyaratal ikhwani fillah azza wa jalla min jawahiri ibadatillah. Maka ketahui olehmu akan bahwa sungguh ziarah saudara fillah pada agama Allah azza wa jalla itu sebahagian daripada permata-permata ibadat Allah Taala. Nyang phon. Ya, ziarah geutanyoe saudara karena Allah. Ya, saudara fillah kan saudara kerabat teuh. Nyan, ya, bahagian daripada permata ibadat. Kiban? Nyoe diskusi memang muzakarah kalimat jih. Dzakara, muzakarah. Zikrun, zikir. Tazakur, tuntut zikir. Ci tazakur peue na makna? Kiban? Musyawarah. Wa tasyawaru. Likot. Musyawarah. Oh, diskusi. Talaki pertemuan. Peugah, até ka pertemuan nyan kan? Ha. Kiban keadaan leubeh nyoe. Kon teukeudar meureumpok, meunyoe meureumpok mantong hana lagèe meusie nyan hana masalah. Nah, nyoe talaki pertemuan. Temu ramah. Ha, nyoe keu awak inoe. Temu ramah. Pikir olehmu akan dianya, niscaya menanglah kamu dan selamatlah kamu. Nyan pike nyang beutôi-beutôi pike. Watèe ka beutôi pike, nyan menghasilkan perbuatan. Maka karena peurintah likot meunoe, fa'lam hadih jumlah beutateupeue nyan. Ya, peue beutateupeue nyang kesimpulan rincian tentang uzlah nyan beumuphom. Ya, nyan lagèe nyang muphom nyan, pat teuh hidang posisi gata, lakukan. Nah, nyan taghnam wa taslam. Ka. Wa fiha zulfatul karimah ilallahi azza wa jalla ma'a ma fiha min durubil fawaid wa salahil qalbi. Walakin bi syartaini. Dan padanya ziarah itu na pendekatan yang sangat mulia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Zulfah qurbah. Ya, qurbah yang sangat mulia kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi ziarah nyan adalah salah satu daripada permata ibadat, dan bak ziarah nyan inan na perbuatan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala yang sangat mulia. Ma'a ma fiha min durubil fawaid, beserta barang padanya ziarah daripada bermacam-macam faedah dan kemaslahatan hati. Ya, di samping daripada johar ibadah bunoe, di samping daripada zulfah karimah, nyan bak taziarah nyan inan pih na faedah-faedah tu. Ya, oleh nyan na kemaslahatan terhadap hati geutanyoe. Oleh nyan mahabbah Allah bagi ureuëng nyang ziarah. Lagée peugah di likot. Ho neujak, neujak Medan, bak soe, bak pulan. Peue reuncana, kan? Ya. Dan geuseutôt lé malaikat. Walakin bisyartaini, akan tetapi dengan dua boh syarat. Nyan ziarah nyan johar ibadat, nyan ziarah nyan zulfah karimah, beserta faedah-faedah yang banyak, tapi dengan na dua boh syarat. Dua boh syarat, ahaduhuma alla takhruja fi dzalika ilal iksar wal ifrat. Bermula salah satu keduanya itu bahwa jangan kamu keluar pada demikian ziarah nyan kepada memperbanyak wal ifrat dan melampaui batas. Jangan engkau keluar pada demikian kepada iksar, kepada memperbanyak, wal ifrat dan melampaui batas. Bék ka le ziarah ngon kon. Ibadat ngon ziarah le ziarah. Sama cit taziarah ngon ibadat. Bahkan sareh meunyoe ziarah nyan johar ibadat. Itu nyang tika model galak, galak bak jalan. Ka jai that ziarah. Ka meulampaui bataih. Nyan, peue kheun hanjeuet meunan. Ziarah nyan permata ibadat, qurbah karimah, syarat pertama, bék le. Bék meulampaui bataih. Dubna le, hana buah Al-Quran. Ya? Ya. Hai meulhèe goe kan ka le. Ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama li Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Zur ghibban tazdad hubban." Ziarah olehmu ghibban jarang-jarang, tazdad hubban, niscaya bertambahlah kamu akan cinta. Ziarah olehmu ghibban, hal keadaan jarang-jarang. Ya, niscaya bertambahlah kamu akan rasa cinta. Beujareueng-jareueng. Ya. Bék at-at. Ya, at ziarah lé. Sampai i saudara fillah geutanyoe. Ya, gabuek bak teurimong-teurimong jamé nyan tu. Nggak buat ureueng teurimong-teurimong tanyoe, taat saja. Ya. Nyan teuridong han ék peureumeun lé. Ya? Nyan meuti han ék peureumeun lé nyang meuti, nyan berarti nyang ka ifrat, ka iksar. Ya, zur ghibban tazdad hubban. Meunyoe bahasa Aceh pun tajak jareueng-jareueng geujok di kadu. Ya, meunyoe tajak kayém lheueh geujok situ, lheueh kiban geupantok. Ya. Meunyoe tajak jareueng-jareueng geujok di kadu, meunyoe tajak kayém-kayém geujok situ. Ya, tiga go tajak, gabuek keudeh bak galeueng tika. Ya. Até ka kayém tajak, pane ék ka peureumeun meunan. Ék ka lipat-lipat tika taat. Nah, taat jak keuh. Ya. Empat na geulungku taduek kheun. Ya. Hai kacok di kaduek lé. Ya, pakon rasa cinta nyang ka gadôh. Tapi meunyoe sigoe-goe tajak, ya, nyan meutamah rasa cinta nibak Nabi. Ya. Ureueng nyang jak meurasa, ureueng nyang teurimong meurasa. Jadi, tageupeugah lé ureueng tuha nyan, nyang bahasa nyan berarti terjemah daripada makna hadis nyan. Tapi meunyoe ureueng awai keuh mantok lom. Nyang geuterjemah nyan zur ghibban, tazdad hubban. Geutanyoe meuteuk kayém meulakée, teu lé gob kayém geutanyoe. Ha, kayém dan meulakée tu, teu lé gob. Teu ka trok nyoe kayém. Ha. Apa arti musom? Dia tak arti musom. Ibai musom jantung meudup-dup. Ha, yo, yo ka, yo ka, pu lom yo. Pu ka geulakée lom. Ha. Dari meutuléh bak aneuk, ka peugah na ureueng. Ka peugah na ureueng. Ya. Jadi beujareueng-jareueng. Jareueng-jareueng nyan berarti uruf. Ya. Ya, bèk le, bèk le ziarah. Meunyoe ka le ziarah nyan hana, ha, bèk peue kheun ka kon lé ibadat bunoe. Ya, meunyoe ziarah nyan ka le, ziarah nyan ka meulampaui batas, nyan ka kon lé qurbah karimah, ka kon lé johar ibadat. Dum na ukuran le, bèk krab. Kiban bèk krab, jareueng-jareueng. Dum na ukuran jareueng, nyan uruf. Ya. Ukuran-ukuran geutanyoe nyang meuteue, nyoe lheueh ijak buleuen sa, ijak buleuen nam lom nyan teuk kiban peurasaan geutanyoe. Ya. Ya. Nyoe keu ureueng sa ai jak. Hana trok meutithon tiga, pi nam buleuen tiga ka ijak lom. Ya. Meuseuôt nan hana peue-peue nyan berarti mantong, mantong jareueng. Jadi hana patokan rot kali jih. Tuan? Abu Hurairah radhiyallahu an. Ya, qauluhu radhiyallahu an. At, peue nyan, Dusi, nan teumpat. Yang dibangsakan kepada Dusi. Kiban na teubiet bari. Berarti ulôn nyang salah-salah bari tabaca. Nan ureueng tu. Aslama ama Khaibar. Islam ianya Abu Hurairah pada thon Khaibar. Wa syahidaha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadir, ya, ianya Abu Hurairah akan dianya Khaibar beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa lazamahul mulazamatat tammata raghbatan fil ilmi radiyan bi syab'i batnih. Ya, kemudian mulazamah, melazimi ianya Abu Hurairah akannya Rasulullah akan sebagai mulazamah yang sempurna karena gemar pada ilmu. Ya, hal keadaan Abu Hurairah itu yang rida dengan syaba' batnihi, dengan troe pruetnya. Nyan sang deuk makna jih, ha. Syab'i. Hai makna syaba' troe. Maksud deuk sangat. Tamong lam ahli sufah Abu Hurairah. Keunan teugeujak bak saboh undangan nyan tu. Tu keunan bak undangan kan yue bagi bak Abu Hurairah, rencana Abu Hurairah kan keuneuk pajoh-pajoh deuk that ka. Kan yue bagi ilée lé Nabi. Nyan bi syab'i batnih, meunyoe taboh makna syab'i, lagée na troe. Jadi nyang peue kheun? Hal keadaan Abu Hurairah itu yang rida ia dengan troe pruetnya. Ada kalau na makna laén? Ha? Cukup. Jadi, lé Abu Hurairah neutamong Islam bak thon Khaybar, Perang Khaybar. Dan hadiri Perang Khaybar nyan beserta Rasulullah. Jadi, ureuëng jameun baroe jih. Nah. Na nyang sahabat ban geutamong Islam nyan geuneuk jak prang, hana bijak prang ilée. Na ureuëng. Nah, tamong lam Islam. Lheueh tamong lam Islam nyan hawa geuneuk jak ikot prang laju. Nah, tapi neutham lé, bék lé jak lam prang. Meurunoe lé. Meurunoe ileumé fikah, meurunoe cara-cara ibadat. Nah, meurunoe Quran. Tiah Nabi jak. Nya, meunyoe gohlom nyan peue kheun meurunoe teuntang nyan peue kheun, teuntang ibadat ilée, ileumé fikah teuntang ibadat, hana bijak lé. Hana bi ikot lam prang. Walau ureuëng nyan hawa geudatang untuk prang. Nah. Lheueh nyan na nyang até keuneuk muprang, até nyoe hana cara muprang. Puasa lé. Ya, hék tapeumaté talawan-lawan musoh nyan hana talôi. Puasa lé. Ai peurintah puasa. Lheueh puasa baru muprang. Ya. Jadi, ibadat tidak ditinggalkan dalam perang, kezaliman tidak dilakukan. Nyan modal meunang ureuëng prang. Ibadat hana tinggai, kezaliman hana peubuet. Nyang keu ngon nyan meunang, até ka puih-puih dalam prang nyan. Ya. Seumayang tahajud, até malam. Nah, lheueh nyan geuyue puasa, lheueh puasa nyan geurak lom prang. Nyang meunan dalam prang, nyan insya Allah meunang. Itu nyang keu meunan cara prang. Ya. Ureuëng jameun kaya nyan. Lagée peue kheun Al-Fatih, peunakluk Konstantinopel. Puasa lé. Peue that geuteumbôh benteng. Ti geuneuk jak rot laôt, ka trok, peue kheun bantuan dari laén, nyan itiek beusoe lam peue kheun lam laôt. Ngat bék jeuet lewat kapai. Ya, Muhammad Al-Fatih. Malam nyan beuet kapai ateueh gunong. Beuet kapai ateueh gunong pih, keulingkeue blaih deh. Nyan inoe nyoe ka itiek beusoe. Mangat bék jeuet lewat kapai keunoe. Ka itiek beusoe lam laôt. Cok kapai nyoe pi u darat. Pi u darat nyang peulingkeue bukét, peuduek blah nyoe. Lé ureuëng-ureuëng watée nyan dianggap satu tindakan bodoh. Laén ka teututup, nyang na ceulah sagai teuk, nyang na keuleumahan nyang Romawi nyan, nyang keu rot seurangan laôt. Laôt ka ipeugab ngon busoe. Nyan inoe tiep ranjau, nyan meuh hana ranjau. Hanjeuet lewat kapai. Malam grak nyan. Pakat ureuëng ramé-ramé beuet kapai. Peulingkeue blah deh bukét. Nyan, lheueh nyan baru teumbus. Nyan bah si gét-gét raja. Tiep gét raja adalah raja yang menaklukkan Konstantinopel, dan sebaik-baik tentera adalah tentera nyan. Nyan nyang peugah lé Nabi lam hadis nyan berarti Muhammad Al-Fatih. Umu 22 thon. Nyoe that, 22 thon. Tanyoe kaji Quran dulu. Nyang ka 25 Quran bèk kan? Muhammad Al-Fatih tamong dalam ureuëng amir, ni'mal amiru, amiruha. Sebaik-baik raja, nyang keu raja nyang memimpin pasukan untuk menaklukkan Konstantinopel. Roh awai bèrèh-bèrèh, muda-muda kon ka bèrèh. Nah. Tanyoe ka tuha hana bèrèh lom. Nggih? Ya, roh awai muda-muda ka bèrèh, putra bèrèh ka beujasa geuh keu agama. Ka beujasa geuh keu Islam. Tanyoe bilang keu gob, meukeudroe teuh gohlom na. Ka. Oleh nyan lé Abu Hurairah nyan mulazamah sabe sajan Nabi, hana leuka-leuka ngon Nabi. Ya, pakon karena gemar pada ilmu. Anan wéh-wéh sabe nyan bak balée keu rumoh Nabi, inan sabe duek. Peubuet duek inan, neupreh-preh iéleumé bak Nabi. Pruet deuk, ka geudeuk. Hana masalah. Ya. Keunan makna syabak nyan deuk. Hana? Hah? Sakét? Ya, ka keujeuet sakét, ya. Nah, dahal kata Abu Hurairah itu yang rida ia dengan sakét perutnya. Ya, sakét perutnya hana geupeureumeun. Kon geutanyoe. Lambu. Nyang pupui nyoe ka lambu. Ya? Ya. Nyoe peugah ubat nyang lambu, ngon soi lambu. Ié boh kuyuen ka jép. Ié boh kuyuen. Meunyoe kayée keu maté, nyan jak rumoh sakét. Nyoe kayée brat dalam lambu, kurang kayée keu maté. Nah, kan? Ié hana mampu, ié keu maté, tang keu maté. Taéh han teungeut, taéh han teungeut, taduek han jaga teuh. Kan? Nyan jak ju rumoh sakét. Ya. Banda Aceh keudeh. Nah. Hai kali na pengalaman. Ya, kali na pengalaman, kali na ureueng jak. Sijuta tujoh puléh. Ya. Meunyoe keuneuk mubat gampông nyan ié boh kuyuen. Ya. Ié boh kuyuen, boh kuyuen biasa. Ya, ramah aju nyan meu'ot noe. Lam glah. Ya, boh ié peunoh, ié seuuem. Jieb ju. Meublaih uroe tajép, pih tatanyong, "Ho keu kah?" Nyan jieb phon paléng-paléng ceret, pembersihan. Ha. Nyang kuto-kuto nyang brôi peugleh mandum. Iteng lé ureueng hai lambong kah jeuet keunong masam, beutôi meunyoe tanggong. Ha. Na lambong, asam lambong, asam lambong jeuet keunong masam, beutôi meunyoe asam tanggong. Meunyoe asam beutôi-beutôi, talu asam jih. Ya. Gaya ureueng sakét mata, geupajoh boh panah sineuk, meucop-cop. Nyoe geupajoh saboh, Puléh. Nyan meuhai that ubat lambung ah. Ya. Nyang kira-kira nyang ka brat-brat cit jieb. Ya, meunyoe nyang hana brat nyan tiga-tiga mantong ka jeuet. Hana meuri nyang ka meuri mangé-mangé meuri brat-brat jieb ju. Bèrèh. Nyan ureueng ka lheueh habéh péng jak mubat tu. Ka lheueh habéh péng jak mubat, dudoe puléh ubat, puléh lambông ipu, ngon ié boh kuyue. Malée jak, ngon peue jak. Ya. Mam seugatrok bak tingkat ya. Ha, nyan bak tapreh puléh ngon ié boh kuyue, tamah ya aju-aju. Ha, dijak keudeh ju ilèe. Ha. Nyan bèk lé lakèe-lakèe idin lambông beuh. Ha. Kuyakin nyang ubat nyan, saboh nyang peugah lambông jieb nyan, ié boh kuyue. Jadi Abu Hurairah rela deungon sakét pruet. Artinya deuk sabe inan. Ya, lam rumoh nyang peue kheun balè keu rumoh Nabi nyan. Ya, ya kheun inan teumpat duek ahli sufah. Nyan inan sabe-sabe neumulazamah, raghbatan fil ilmi. Wa kana yaduru ma'ahu haitsu dara, dan ada yang Abu Hurairah itu yang berputar-putar ia besertanya Nabi, sekira-kira berputar-putarnya Nabi. Ho nyang neujak Nabi neujak. Ya, ho nyang neujak Nabi, sabe-sabe neujak Abi Hurairah. Wa min sama kana ahfadhas sahabah radhiyallahu anhum. Dan dari karena itu ada yang Abu Hurairah itu yang paling hafat, ya, sahabat radhiyallahu anhum, ya, ridha oleh Allah Taala kepada mereka itu sahabat. Sahabat yang paling jai hafai hadis nyang keu Abu Hurairah. Pakon nyan, ita bae yaduru ma'ahu haitsu dara. Ho nyang neujak Nabi, neujak sabe Abu Hurairah. Maka jai that, ya, hadis nyang neuhafai oleh Abu Hurairah. Wa qad syahida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu harisun alal ilmi wal hadis. Dan sungguh bersaksi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bahwasanya Abu Hurairah itu yang loba di atas ilmu dan hadis. Ya, Nabi neuék saksi Abu Hurairah nyan adalah salah sidroe pada sahabat Nabi nyang loba keu ileumèe dan loba keu hadis. Ya. Wa qala, ya. Dan berkata ianya Abu Hurairah, "Qultu ya Rasulullah, inni sami'tu minka hadisan kasiran, wa inni akhsya an ansahu." Faqala, "Absit rida'aka," fabasattuhu, fadaraba biyadihi fihi. Qala nyang thokheun. Berkata ianya Abu Hurairah. Ya, peue neukheun lé Abu Hurairah, qultu ya Rasulullah, ulôn kheun ya Rasulullah, sesungguhnya lôn, ulôn deungoe daripada engkau akan hadis yang sangat banyak. Dan sesungguhnya lôn itu ulôn takot akan bahwa ulôn tuwoe akan nyan hadis. Lôn cukup jai lôn deungoe hadis bak droe Rasulullah, tapi lôn ya lôn takot tuwoe dum. Ya. Faqala, maka berkata ianya Rasulullah, "Absit, hamparkan olehmu rida'aka akan ridakmu." Fabasattuhu, maka aku hampar akan dianya rida. Fadaraba biyadihi fi, maka memukul, menepuknya Nabi dengan tangannya Nabi dalamnya rida. Ya, watèe neupeugah meunan bak Rasulullah, neukheun lé Nabi, ya, leueng rida. Ya, hai Abu Hurairah, leueng, leueng rida. Ka keuh lôn leueng. Watèe lheueh lôn leueng, ya, neuteupuk lé Nabi deungon jaroe Nabi dalam rida. Summa qala, ya. Kemudian berkata Nabi, "Dumhu." Ya. Damma yadummu. Ya. Dummahu. Ya. Fadamamtuhu, Fama nasitu syai'an ba'dahu. Ya. Peuluk olehmu akan dianya rida. Maka ulôn peuluk akan dianya rida. Ya, fama nasitu, maka hana tuwoe lah lôn akan sesuatu sesudahnya. Kiban keu nyoe? Limbot olehmu? Peuluk jih, dam nyang geupeue kheun geuyue rida meunan. Nyang rida nyang ka lheueh neuteupok lé Nabi, kan? Ya, neuyue uem lé Nabi. Neuuem treuk rida nyan. Nyan lheueh nyan hana tuwoe lé meusipue pih. Neupeugah lé Al-Bukhari, ya, diriwayatkan daripadanya akan lebih banyak daripada 800. Ya. Barang di antara sahabi dan tabi'i. 800 boh hadis, ya, di antara sahabat dan tabi'i. Neupakai oleh Umar, ya, kemudian neupakai akan Abu Hurairah oleh Umar di ateueh Bahrain. Summa azalahu. Kemudian neucopot ianya Umar akan Abu Hurairah. Ya. Summa rawadahu alal amal fa aba. Ya, walam yazul yaskunul Madinata. Wa biha tuwuffiya sanata sab'in au samanin au tis'in wa khamsina an samanin wa sab'ina sanatan. Wa dufina bil Baqi'. Ya. Jadi nan pakai nyan Abu Hurairah nyan untuk Bahrain. Gubernur pimpinan Bahrain. Bahrain jameun uroe nyoe mantong Bahrain ni kan. Ya, neupakai lé peue kheun lé Saidina Umar, ya, Abu Hurairah nyan keu pimpin Bahrain. Kemudian neuuzlah. Summa rawadahu alal amal. Putra rawadah. Kembali bu. Kemudian kembali yang Umar akan yang Abu Hurairah di ateueh beramal, fa aba, maka enggan ia. Dan senantiasa yang Abu Hurairah itu yang menetap ia di Madinah, dan dinya Madinah diwafatkan akan Abu Hurairah pada thon 7 atau 8 atau 90. Ha? Membujuk. Kemudian membujuk atau merayu ianya Umar akan dianya Abu Hurairah di ateueh beramal. Fa aba, han tem lé, lé copot. Han tem lé. Saidina Umar saat geutanyoe. Saat geutanyoe pemimpin. Kon karena salah. Karena jai that ureuëng gét-gét. Sebab jameun ubah ureuëng jih, meunyoe tabeuet, tapet mata, tapeuduek jaroe teubilée ureuëng nyang pemimpin keunan. Jai that, jai that ureuëng gét-gét. Di Bahrain nyan pernah jeuet keu gubernur Syu'bah bin Mughirah. Syu'bah bin Mughirah nyan tajam that ureuëng. Ya. Lam tiklap-tiklap na pikiran mak nyan. Jadi peureute, ya, ureuëng-ureuëng kafé di Bahrain. Jadi na timoh gejolak bacut. Na timoh gejolak bacut inan di Bahrain. Kemudian tarék teuk lé Saidina Umar. Ya, neuwoe keudeh Madinah. Syu'bah bin Mughirah. Watée ka geupuwoe keudeh Madinah, jadi peureute ureuëng-ureuëng kafé nyang di Bahrain, yoi, ya, takot-takot untuk geukeumbalikan Syu'bah lom keunoe untuk memimpin Bahrain. Maka ipeugah teuk rekayasa, ya, ipeugah rekayasa, ipeusaho péng, ya, dari ureuëng-ureuëng kafé nyan, ijok bak sidroe ureuëng. Ya. Beudôh ureuëng nyan ijak teuk keunoe Madinah, nyang meurumpok ngon Saidina Umar. Meuteu'oh Ya, Syu'bah nyan koruptor. Ya, geusimpan péng lé Syu'bah bak jih. Beudôh jak teukeudi Madinah, mé péng. Lé 200 ribèe dinar. Syu'bah nyan deungon duek di sampéng Umar. Ya, trok nyan awak kafé nyan jipeugah. Ya. Wahai khalifah, ya, nyoe péng nyoe adalah péng Syu'bah bin Mughirah geutitip bak lôn. Dah hana soe teupeue laén. Nyang teupeue cit tok lôn. Nyoe péng kaum muslimin nyang geucok lé Syu'bah bin Mughirah geusimpan bak lôn. Nah. Peugah peue? 100 dirham. Ha, lé 100 dinar meunan. Sebanyak 100 dinar. 100.000 dinar. Geujaweueb lé Syu'bah, "Kan 100.000." 200.000 beutôi. Ha, nyang beutôi 200.000. Meunyoe ipeugah 100.000, nyan berarti 100.000 treuk ka icok lé jih. Nyan pikeran iteubiet inan na. Ha, inan iteubiet pikeran. Ha. Geutanyong lé khalifah, "Man keupeue neucok péng ureuëng muslimin? Lôn le butuh beulanja, lôn hana péng, meuhana lôn cok inan hase lôn peue-peue kheun lôn biayai keuluwarga lôn." Dudoe ipeugah lé keupala suku nyan, "Kon khalifah, kon." Ya. Ya, kon nyoe. Ya. Ha, nyoe nyang beutôi péng nyoe péng rekayasa. Ya, ureuëng-ureuëng nyang anti keupada Syu'bah idéh nyan geupeusaho péng mandum, geuyue jak jok bak lôn, ha, geuyue peugah nyoe atra Syu'bah bin Mughirah supaya Syu'bah bék lé neukeumbalikan keudéh u Bahrain. Ha, péng nyang beutôi 100.000 dinar nyoe. Hana kucok ilôn keu. Ya. Jadi, ya, Saidina Umar teukhém nyan. Ya. Itu nyang pakon meunan, pakon meunan cara jaweueb nyan. Ya. Teupon pun teupeugah nyan jih sulet nyan. Ya. Ipike lé awak kafé nyan, nyoe ka keumah. Ya. Ben patéh nyan khalifah, sulet jih. Ya. Nyang beutôi 200.000 dinar. Nyan meunyoe 100, berarti ka icok lé jih 100. Teutanyong pakon meunan cara jaweueb. Neupeugah lé Syu'bah, "Karena maksud jih bunoe indeuek peuhina lôn, maka lôn peugét jih ureuëng nyang hina." Apa jih? Ya iti, meunyoe jih ceumeucue nyan habéh iti. Nyan 100.000 kan jai pai. Ya. Nyan pimpinan Bahrain jih. Nyan teumasok sahabat nyang paleng cepat, Syu'bah bin Mughirah nyan. Gleh teuklai teubiet pikeran nyan. Malian dudoe teutap nyan Abu Hurairah, ya, watée geuwoe dari Bahrain nyan berarti geuteutap di Madinah, wafeuet, ya, bak thon 57. Atau 58 atau 59. Daripada 8 dan 70 thon. Putra nyan. Diwafatkan pada tahun 7 atau 8 atau sikureueng dan 50. Nyan berarti khilaf. Nah, nyang peugah 57, 58, 59. An samanin, daripada 8 dan 70 thon. 57, 78. Umu 78 thon. Thôn Hijriah 78. Umu Abu Hurairah 78. Wafeuet bak thôn 57 atau 58, 59 Hijriah. Prang Khaibar thôn padum? Nyan takira dudoe tu. Wa dufina bil Baqi', dan ditanamkan di Baqi'. Wa mashtahara anna qabrahu bi qurbi Asqalana la aslun lahu, la asla lahu. Nah, jadi kuburan Abu Hurairah di Baqi'. Dan bermula barang yang masyhur, wa mashtahara, dan bermula barang yang dimasyhurkan kaya barang, bahwa sungguh kuburnya Abu Hurairah dekat itu, dekat dengan Asqalan, itu tidak ada dalil baginya. Yang masyhur, na ureuëng peugah kubu Abu Hurairah di Asqalan. Ya, tapi nyan atra yang masyhur nyan hana dalil. Yang beutôi di Baqi'. Hah? Asqalani. Asqalan. Asqalan nama tempat. Wa innama dzalika sahabi akharu ismuhu Jundarah. Dah hanya saja bermula yang demikian, itu sahabat yang lain, bermula nama sahabat lain, Jundarah. Yang peue kheun, yang kubu gobnyan di dekat Asqalan, kon Abu Hurairah. Ruwiya lahu 5300 hadisin wa 74 hadisan. Ittafaqa syaikhani minha ala 325. Wanfaradal Bukhari bi39. Wa Muslimun bi190. Diriwayatkan baginya Abu Hurairah akan 5300 boh hadis. Dan 74 hadis ittifaq syaikhani. Kiban, eh? Ruwiya lahu 5300 hadisin wa 74 hadisan. Ittafaqa syaikhani minha ala 325. Diriwayatkan baginya Abu Hurairah akan 5300 hadis. Dan 74 hadis. 5374 boh hadis. Nyan yang diriwayat oleh Abu Hurairah. Ya. Ittifaq syaikhani, Bukhari dan Muslim, daripadanya 5374, ya, di ateueh 325, di ateueh 325 boh hadis. Ya, nyan yang ittifaq Bukhari, ya, Muslim. Dan terasing Bukhari dengan 370. Yang hana ittifaq dengan Muslim, yaitu 73 boh hadis. Oh, 93. Kemudian Muslim dengan 190, 190. Yang Bukhari tok, 93 boh hadis, yang Muslim tok, 190. Nyang keudum nan jai ka hadis, ya. Ahfad sahabat meunoe. Ya, sahabat yang paling jai hafai hadis, ya, yaitu Abu Hurairah. Ka. Kiban? Kabilah Dausi. Radhiyallahu anhu Ad-Dausi. Abu Hurairah radhiyallahu an yang dibangsakan kepada kabilah Daus. Lôn haji panyang masalah. Masalah Abu Hurairah. Nah, khilaf lom teuntang nan geuh nyan, nan 35 boh peundapat. Soe nan Abu Hurairah nyan, soe nan ayah geuh, 50 boh peundapat. Nyang asah Abdurrahman. Hurairah kucing. Ha, nyang geupeugah lé Ibnu Ishaq, ha, annahu abdala bihi fil Islam. Bahwasanya Abu Hurairah tu gantoe ya deungon nyan nama Abdurrahman nyan dalam Islam daripada Syamsin. Ismuhu fil jahiliyah Ibnu Sakhar. Hana tapeugah bak phon nyang meunoe nyan. Abu Hurairah nyan lakab, eh? Ya, man nan droe geuh, nyang peundapat asah Abdurrahman. Peundapat laén 34 boh treuk. Ya, lhèe peuet nan. Zur ghibban tazdad hubban. Ya, ghibban deungon kasrah waqtan ba'da waqtin. Liang hubban bi qadri mulazamah, mansub ghibban di ateueh zaraf, hubban di ateueh tamyiz. Ya, ngono. Zur ghibban, ziarah olehmu pada satu waktu sesudah waktu yang lain. Ya. Ya, tazdad hubban, niscaya bertambahlah kamu nisbah cinta. Nyan makna jih. Zur ghibban, ziarahlah kamu ghibban pada satu-satu waktu, tazdad hubban, niscaya bertambahlah kamu nisbah cinta. Nyang ka beutôi. Nyan syarat nyang pertama untuk ziarah. Wasani an tahfaza haqqa dzalika bitajannub anir riya wa tazayyun. Dan bermula syarat yang kedua itu bahwa kamu pelihara akan hak demikian ziarah. Ya. Kiban cara terpelihara dengan menjauhkan diri daripada riya dan tazayun dan berhias-hias. Ya. Arti ziarah nyan terpelihara daripada riya dan terpelihara daripada tazayun. Tazayun pakaian, tazayun, peue kheun dalam pembicaraan. Lagèe biasa. Wa qaulil laghwi, dan pelihara daripada perkataan lagha, wal ghibah, dan mupat. Ya, bèk teuka meurumpok ngon ka trép hana meurumpok, peugah boh-boh ye na. Ya? Ya, peugah atra-atra hana faedah atau mupat. Ya. Dan seumpama demikian, faya'udu alaika, maka kembali ianya perkataannya melarat di ateueh engkau dan di ateueh saudara, maka kembali melarat di ateueh engkau dan di ateueh saudara engkau oleh akibat wabalu. Jadi, meunyoe lagèe-lagèe nyan, meunyoe hana tapeulahara daripada nyan, nyan até ziarah ka meurumpok akibat nyang hana gèt geutanyoe. Nyang keubeuna dua macam nyan, baru ziarah nyan ibadat. Meunyoe hana dua macam nyan, kon ibadat. Gét ziarah-ziarah geutanyoe. Oh. Di ureuëng geupeugah nyan tamita rezeki ngon angon singoh tiak darah syarat-syarat tasambong silaturahmi. Nggih? Silaturahmi nyan tageuyue dalam agama. Ka beutôi. Nyoe bak tamita péng phon ngon até silaturahmi. Dia tamita péng kiban. Andri até tak silaturahmi kiban. Ya. Nyoe beubék ria, bék tazayun, bék na perkataan-perkataan nyang lara, até meureumpok dengan ikhwan fillah. Aji nyan. Allahumma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. لمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا والدينا من النار ولا تجعلنا والدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي.